Ai leh nakpi tak, nakpi takin a ka lungdamna gen masa nuam ing. November 23 ni zan 11 le minute 45 in ah Laizang kong tungin, tuni tak December 23 ni nitak in ah sangkahna maban zom kik dingin, kha khat hong cing ta in ah, tu tungin a diakin i hun ka ngah theih nadingin ah hun hong pia pawlpi kem siapite a kipan siate, upate, makaite, pulpit committee-te tungah ka lungdam. Tuni hong kikhawm khempeuhte tungah ka lungdam. In, tu tunga kong ciah kha khat sungin ah ziziate conference a li veina, ya, President Pu Dr. N. Note tawh kithuah in ah, dak ciangin a khat veina Zomi Evangelist Conference, tua kal khat mah hi leuleu in, tua ciangin ah Zosiam Teen Jubilee hi in ah, tuate Zosiam Medical Trip, siavuan siamahte tawh kithuah in Lamzang Center 1, Tuilang Center 2, tua gel ah cina 2000 dektak mah va bawl in ah, tua ciangin ah Khalkha ah Vuanzi Pa Pau Lun in bangmah tel a Zosiamte sa kong gawh ding ci-in Vuanzi innpi sungah sa hong gawh in, tua lai a zan nih matamin CCF a hun Zosiamte in gospel va pai in, tua ciangin ka khua uh, ka pianna ka khua ah 84 kuma lawki a bei pen, tua kuma lungdam kohna mualsuang kiphut pen tuna, a tuna banna kithei nawn lo ahih cianga tua puahkikna khat nei ni ci-in tua lai zan nih mah va taito in, tua ciangin ah pawlpite inn nei thak li khawng namin inn apna tawh mopawi tawh bang tawh na ih manin kei zong kihatsak in ah, nasia takin ka zat kawikawi leh zantak lian pan tawm khuh se kai ve. Tua hi ciang den ciang themcik khat ka khuh khak zenzen leh hong gen khol ing ci tawh masa in gen nuam ing. Ahi zongin ah Pasian kammal pulak ih manin ah nawngkai lo dingin kiho mawkmawk bangin le bel a kiho thei lo liang. A paisuk a khuh hingin den khawng zong kuamah zong phone zong a len nuam lo bang ci leh themkhat pau leng khuh kai cianga, a yang Topan hehpih leh ka thugen sung pen bangmah ci lo ding zong lamen ing. Nuam hangin tuni in ah ka lawm hoih, ya, Sia Go Van bang tawh kimu seisai in, ko, ya, ka khuaveng khat hi ung in maw, ya lam ah maw. Khuaveng khat hi ung in ah nuam hang. Bangbang hi ta leh tuni pen hun thupi mahmah hi in ah, Sia Go Van zing ciang Seoul ah aman lungdam bawlna zang dingin kei zing ciang midnight service pen ko kiangah hun zang lian ding hi in. In, tu laitak tu hong suak ding Jesu pen in a kicing nuntakna hong pia ding hong suak hi ngiat ding hi. A kicing, bawlpha ding hong pai hi, bawlpha ding hong pai hi cih bangin tua Jesu i muak ding pen a kicing, innkuan ah, i mimal ah, i pawlpi sungah, i gamah, i minamah, i nasepna ah, i bangkua kimciat ah a kicing lo khempeuh hong kicingsak ding hong pai Jesu hi. Tua ahih manin tua hangin a kicing nuntakna cih kong la a, abundant life hi in ah, a kicing a kidim nuntakna cih tua hi. Themcik khat, melkhen a nang bawl lai ning in, ko innkuan Pasian in a tanu nih le tapa nih hong kemsak in ah, 2014 January kha ni 20 in ah innkuan in sangkah dingin va tungin, tu laitakin ka tanu a upa penpen University of Louisville ah engineering tawh kum thumna in mai kum tawh dam leng man ding. Tuate ka tapa, amah zong University of Louisville ah kum khatna engineering mah hi in ah, tuate ka tanu a thumna pen tan 10, tuate a lina ka tapa tan 6 cih bang hi in ah, Kawlgam a border sawng haksatna, sum le pai haksatna tel sinsen san kitung ahih zen manin, zia takah ta teng khempeuh a vek a high school a man dong pek khat mahmah zong bei lo a sang hong kah teh tua mahmah tu dong ka mangngilh thei lo thu khat hi. Letmat hong thusak in ah sang siapi nu in ah kum khat sung na ta teng khempeuh breakfast tawh lunch tawh hong vaksak leu na thukim hiam? Letmat thu in ci zen a, khatvei letmat ka thu tawh kum khat hi lianlian hi. Na inn kong vuah bus tawh hong dawn dingin nitakte sang tawh teng kha leuleu ding na lung a kim hiam ci leuleu in khatvei suai kaih tawh kum khat hong dawn hong khai leuleu hi in ah, tua mahmah nopsa ing ci khat na gen nuam ing. Hih lamah ka tanu 2013 in tan 10, 4D tawh hong in ah, tua kum ciang lian in ah Zomi pastor-te sungah tan 10 4D a nei masa pen hi teh ci-in ZCLS ten hong gen in, tua khit takte bel all D nangawn zong hong om in. In, bangbang hi ta leh Pasian i hong ompihna, a kicing a nuntakna i ciapkhakte pen lim mahmah, namtui mahmah ahih manin, tuni-in a kicing nuntakna cih thulu Johan a lian 10 a neu 10na tungtawnin ah kong teel hi. A kicing nuntakna om ahih manin a kicing lo nuntakna zong om hi. A kicing lo nuntakna a pia khat om a, tua pen Satan ahi hi. I pu i pate nidangin dawi le kau na bia in, a it manun a bia hi loin a lau manun na bia in, tua hangin tua sungin i pu i pate na koici nuntak hiam cih leh tual na that uh hi, gal na ai uh hi, phu na kila uh hi. Tua sungin dawi le kau biak sung peuhmah mulkimna cikzetna om loin i dinmun om hi ci-in ah i theih ciat ahi hi. Ahi zongin a kicing nuntakna hong pia Jesu hong suahna i tel ciangin tua a hoih lo khempeuh a hoih in hong kibawlpha in, bawlpha ding hong pai hi a cih bangin, a bawlpha dingin Jesu hong pai ciangin a hoih lo khempeuh a hoih dingin ah hong puak hi ta hi. Kei ci ngaihsut ciangin ah a kicing nuntakna ngah theih nadingin tunin thusim nih, cian nih gen nuam ing. A kicing nuntakna a ngah i cihte pen kuate hiam cih leh biakna tau, Pasian biakna tau tawh a kizomzomte hi. Pasian biakna tau tawh a kizomzomte hi. Biakna tau le a nungta Pasian kizom den a, mipilten aksi mu uh a, lungdam cih takin lungdamin, ahi hang amau kiang pan bangmah a kilakkhia om lo hi. Aksi mu ciangte pen lungdam mahmah thei uh a, ahi hang cil mahmah citciat uh hi. Mipilten aksi mu in a lungdamna uh kigen thei lo hi cih kigelh a, ahi hang mipilte lampang panin ah tua suahkhia hi cih om lo hi. Ahi zongin aksi a mute lungdam mahmah napi-in, tu a hong suak ding Jesu, Bethlehem ah bawngkuang sungah Jesu a muh lian uh ciangin kiniamkhiatin, bia-in, a puak teng uh kham le ngun teng suahkhia in ci ahih manin, aksi mute lungdam mahmah napi-in Jesu mu taktakten a nuntakna ah a vekin suahkhia ngam mawk uh hi. Aksi mute pen lungdam mahmah uh hi. Ahi hang amau kiang pan bangmah piak zawh, ngaihsut zawh nei lo uh hi. Jesu taktak a mute pen kiniamkhiatin, bia-in, kham le ngun teng sungkhia ci ahih manin lamthak tawnin kiciahsak ta hi. Tua ahih manin tunin a kicing nuntakna ngah i cihte pen Pasian biakna tau tawh a kizomte hi cih gen khin hi hang. Johan i a pa Zekhariah le Elizabeth te pen a nau neih nading uh a lampi cih peuhmah om nawn lo. Leitung a dingin a bei sinsen, a kicing cih peuhmah amau nuntakna ah ngaihsut ah a koih nawn lo. Ahi cicip. Lamet a bei. Pulak dinga zong a maizumhuai dinmun. Ahi zongin koi lai pan a kicing nuntakna suan le khak ngah hiam cih leh, biakinn sungah meihal biakna pian paknamtui halin a om laitakin ci hi. Paknamtui halin meihal biakpiakna pian a om laitakin, biakpiakna a om laitakin, vantung panin Pasian Gabriel sawlin, Zekhariah aw, ta na nei ding hi. A min Johan kiphuak ding hi. Amah hangin nang na lungdam dinga, mi tampi tak zong lungdam dinga, ama tungah lenggahzu ahi zong, khamtheihzu ahi zong bangmah om lo dinga, a suah tung pana kipanin Kha Siangtho tawh kidim pah ding hi, ci hi. A kicing nuntakna pen biakpiakna sung pan Zekhariah in za hi. A um zo lo hi. A up zawh loh hang Topan gen khin ahih manin a up zawh loh nangawn pen Topan musak veve zen hi ve aw. Tua pen ka ngaihsut teh, a bang um loin bangci a musak veve ai tam. Zekhariah in um lo hi. A up loh hang mu veve mawk. Kha 9 khit ciangin nau hong suak ding a kithawi teh, a pa tua dong pau thei lo ahih manin, A min dingin a unau teng kikum uh a, bang min phuak ding hi a cih teh, a pa la pau thei lo hi lo, a pau thei lo a, hopih thei nawn lo teh, a pa min man loh nadingin Zekhariah ci ni ci-in a unau tengin kipsak sawm uh hi. Tua laitakin a nu kiangah, Elizabeth kiangah a va gen uh leh Elizabeth in, khawl dih vo. Dena Topan biakpiakna sungin ka pa uh tungah hih nau min ding hilh khat neih tuak hi. Kihopih thei kei taleh hoihtakin lai tawh dong un ci-in ah, kihopih thei lo pen lai tawh na ta min ding bang hiam ci a dot vua leh Johan ci-in a gelh tak ciangin, Johan hi ding hi ci hong tangko lian uh takteh thakhat thu-in Zekhariah hong pau thei lian hi. A kicing nuntakna pen siavuante tung bekah na om loin, sum tung bekah na om loin, pilna tung bekah na om loin, biakna tau ah na om hi. Biakna tau ah na om hi. Abraham pen tuni dongin ei ta tamzaw in thu ngenin, Jehovah Jireh Pasian ko teng sik in ci-in ah, ei a tampi ompi piang ngen ngen mawk zang kisik thei kei lo hi ve. Jehovah Jireh i cih pen a om khat bekbek a veka piakkhiat ngamna pana kisik hi-in, ei a thum khawng om a li deih cih bangte Jehovah Jireh piang lo hi ve. Abraham in a tapa Isaac khat a neih pen, khat bek a neih pen, a neih khempeuh a piakkhiat ngamna ah Jehovah Jireh a piang hi-in, Topa biakna tau ah khat a pia pan tuni dongin upna sungah tahau penpen a kicing nuntakna neipa suak hi. Ka khuapihte khat a pan zu ne-in tapa sagih nei-in ah, a vekun zu kham ngeingai uh in, mi tawh kilai mun mahmah in, mi khat tawh kilai nak le innkuan bup va huh liailiai uh hi. Hanciam mahmah uh hi. Khat mi tawh kitot nak le a unau a pate teng un kuan lianlian ahih manin khua sungah kilau mahmah hi nidangin ah. Ahi zongin a tapa teng a vekin hong sih khit teh a pa hong haih in, khatvei a pan bang gen mawk hiam cih leh ka va hopih leh, tapa nei lote ka eng hi, cih kammal pulak hi. Aaron ciangkhut pen lei tawh a kisawh ciang gul suak zen a, mi tu dingin lauhuai dinmun om hi. Ahi zongin tua ciangkhutte mah Topa biakna tau ah Mosi in hong koih ciangin a zingsang ciang a va et uh leh, Levite ciangkhut Aaron min kigelhna tung pen, ciangkhut pen hong selin, hong ngumin, hong pakin, almond gah gah hi ci ahih manin biakna tau panin a keute zong gah thei lai hi. Ka tate kiangah bang thu gen mun mahmah ka hiam cih leh, tu-in innkuan in ah haksa het lo takin nuam takin America sang ka hi hang. Ahi zongin na phawk ding khat om hi. Na pi na pute in, ka cihte ka nu ka pa ka genna hi in ah, ka neu lai in ah khin tungah um sungah antang hai nih bang a khai lingleng zen pen, Topa nasemte hong pai mateng an lim ne lo ding ci-in akgo vokgo hi dek lo in ah, buh huan ding le huan loh ding pen Pasian nasemte hong ngakpih zen hi. Pasian nasemte hong pai loin ko buh ne kha lo hi ung ka neu lai un ah. Topa maipha tua zah zongin biakna tau ah Topa mai a kilui manin tu-in no hi takah an lim pen na nek uh ciang, an lim pen ne ing cin lungdam bek kei unla, a lim lo pen an ne ngei om hi cin ciamteh un, ka ci. Kei mahmah vial bang pen, kei khong in zong buh bung lang ka puak zawh in haktol tawh khuakim ah an tawi in a kuan ngei hi. Buh bung lang puak in khuakim ah haktol tawh an tawi in kuan in. Ka pa'n haktol hong suihsakte ka minpi PKK na gelh ahih manin nuam lua in i ku thei lo hi. Ka ngaihsut sut tu i din na thei lo tak hi. Haktol thak ngah hi ka lungdamna kigen lo hi. Tua mawtaw i nih khong ka bang dial dial ka lungdamna. Haktol thak ngah i mu thei lo nuam lua. Kan bang tho haktol en ke. A ta ta ngaihsut a lim in maw. Haktol tua lenlen a buh bung lang puak zawh ciang pan an tawh kipan ahih manin, an lim i nek ciang i lungdamna pen lian. Meh lim i nek ciang i lungdamna lian. Bang hiam cih leh nidang i tuak khak haksatnate kimangngilh lo hi. Tua pen gen hun sim ka hih man ka tate na pa, nidang pen nidang hi ve aw. Tu hun pen tu hi ve. Hong ci hen. Hi ta leh, hi tang ta leh, tun ta leh. Ei hun ci hi. Ka tanu Zangkong ah bawl a sawm a kum nih kum thum pen Kawlte lam pen pen kei mun a. Kawl kim ciat te. Praise and worship ka ko hun nawn lo maw. Ka nu khawng a tui a mai lam ne nawn nawn lo in. A mai lam tu ve ve ka ci le. Lok se su ke mu. A lung hong na mah. I tanu pilna ngah sa. Ai zong Topa biakna tawh a lui kha lo i manin. Ka sawt te kha i ci tanu pa ki kumin. A pilna te ka dingin bawl a sawm i tata. Ka koi, aya, pilna ngah mai hi. Aya, a sia itna lamah hong dau mahmah ahih manin ah, ka lungneu mahmah, ka lungneu mahmah. Lungdam nadingin ka lungkim zo lo hi. Ahi zongin, tua lamah om ciangin, innkuan khat ah, inn khat sungah, kuamah pai om loin, tun kum 4 val hi, ka innkuan inn khat sungah om khawmin, hun bawl khawmin, Pasian maipha zong khawmin, ko keu tate, ko tate khawng, praise and worship makai khawng hi, Pasian itna khawng ngaihsun hi, thu khawng ngen hi, amau amau khawng, i tui luang kau kau a, hun ngen hi, nu le pate lian khawng ah, nu aw pa aw, nong itna uh tel ung, nong itna uh kham ung, nuam mahmah ung, Jesu itna a ngen ko, nu le pate, i nong itna tel ung sawm gen te. Topa biakna tawh hong kilui khak ciang, i lungdamna lian mahmah, lian mahmah mawk hi. Ute naute, tuni takin, tu laitakin ah, Aaron ciangkhut bangin lei tawh a kisawhkha khangnote Topa biakna tawh i tup ciangin keu ta leh hong gah thei ding zen hi. Tuni zong eite lakah, oh, kei ka nuntakna keu kisa lo hi. A thu ah, taksa thu ah, cidamna ah, pilna thu ah, lungnopna ah, hauhna ah, inn le lo ah, nam kong tawh kan keu kisa mahmah tam peuh ding a, keu na kisak mahmah hang hi mawk hi. Pasian biakna tawh tuni na kilui manin, den ciangin a sia lo hi pat ding. A ngum hong hong khia ding ta hi. A pak hong hong khia ding a, almond ngah gah ding lai hi. Almond ngah ci, hong za bawl sin ngah ci, wai tam ci hong ai ni. Bang za hai ngah hong ci ni o. Olive ngah ci le, almond ngah ci, almond ngah pen. A di se ka mang ka va le, ka mang man zun khum le ciang a. Ka khop lo, kan di khat le pa le, bang ai ci, almond ngah le. I bang ci le le ka ci ni te pen. A ti hon ti om lo hi ci ci. Almond ngah pen a ti hon ti om lo. Zun khum in zong le thei, si khum in zong le thei, a khum lo te zong le thei lo. A bang i huat pi om lo. Topa itna sungah a gah mite pen nawngkai na ding om lo. Gah khia liahliah dingin mi tampi takin zong om ne ding ahi maw. Hai kuam khawng bang bel naupaite pen in luai. Ai hang, almond ngah pen mi khempeuh in ne thei cih ciat hi. Tua ahih manin tuni in a kicing nuntakna i cih pen Pasian biakna tawh a kiluite hi, ute naute. Topa mai na kiluilui ding. Tuni khawng kong i ciat teh. Vai hau mahmah tek ding hi a. Ai hang nong pai lan kong i ciang tha na kai teh. Tunga Tuithang pana sanggam SDA pawlpite khat na sa siam khat, PL Lian siam pai na, ka pan gen na, ka khua khua papi khat in. Lo kuan ding leng a, i tu hi mal pi pen. An ding leng a, i si teu cin nei lo ci hi ci. Lo kuan ding leng a, tu le hi mal pi pen. An ding leng a, si teu cin nei lo. Tua ka zak le kei khat bang lui khop deuh tua. I neu lai khawng a, lo kikuan in ei pen, a sang i deuh, a sang i kai mawk in. Tua lo khawng bat bat sang a, aisa sawng peuh. Tui tawi peuh lam, a kiza tha de nih ciang a. Ei zong tua lo khawh sang a, a dang tam i neu a kan tu khai ciang a. A kei hong cih na hiam cih khat bang hong sim a, phawk kha kai tua pen maw. Lo pan ding le, tu le, tu le, a pi, a ni ding le, si kan cih le. A cih dan hi lo in, tu ding le kei tak le. Pasian itna sungah, Pasian itna sungah lunggulh taka nung pai diamdiam kong uh ciangin, hih biakna tawh a kiluina pen manpha hi, a ci ka ciamteh hi. Khat veivei khawng i thangah khawng te i bel, tha khawng ah te i khawm to. A zing a thai te lungkia i, na lum cik lian. I thangah loh mahmah ni khawng pai leng maw. Ei hong mu khat khawng a na thangah ci cek khawng. Mi pen a kilawh hi na. I a mit suk khat pen ei zong automatically a kisuk lian. Ci lian maw. Cin kul khawng lo. Ci khat vei khat khoi vei lan ci khat a kidei thei lo. Leitung ah Pasian mizat minthang pen a ciapteh Doctor Billy Graham tangthu sim ciang a, crusade ah evangelist khat a kici pa in crusade bawl in, tua ni amah pai nuam tek lo ci. Ai dong khuasung pan Greg Wilson a kici pa in a bus tung hi nawn in, tua tak ah Billy Graham pa khat ci ciat ci. Pa ci ciat pen a nung penpen a tu viauviau in, khatak takin tu hi. Phunphun kawmsan tu hi. Ai lo a gia tu pi pa pen Pasian ai mahmah biakpiakna thu kisim mahmah pen ciang a thu kigen tu pa ai mah hi a pen ci a, a mai pai na nuam in. Hun man kuan te Billy Graham in zong hi phun phun hi ka lia pa a na huai ci ngaihsut hi ci. A zing siang khawm leuleu in tawk a thang lo tua ci. A ni thum ni taktak te ia an sap ciangin a tawng pen panin pai khia in hong kia pa. Tua ni a kipan tuni dong a Pasian mizat ni a sung ni na a gia tu pa i thapiakna hi ci lai tu na sim kha hi. Mah hi, ute nau, biakpiakna sungah i om ciangin ei pen a keu tak a khem a hing ding a Topa'n pai tai. A kha khem a hing ding a, a khum ding a Topa'n pai tai. Biakpiakna sungah i om teh i lungdam zungzung. 2012 kumin Zolai mawlsak Khup Topa te biakinn ah September 16 ni na, hun hong zang in ci na, tua lai na Pastor Pa Floris nong sam in, ka va pai ua ka nupa na. Ka ken dam ka va kop na bang gen den ci. Na pawlpi mi uh Joseph Harvan Khup nong sawl man in ko Zomi te uh na, lai ka ding hi, tua ngin bang lai sin hi uh ci ka va kop le. A Pastor Pa hong ding ko bang gen den ci le. Ko a tampi zong hi lo. Joseph Harvard Khup te nupa Jesu khut ah biakpiakna ka lui to ciangin, ka ap to ciangin, nih hi ahi zong hi lo. Tampi takin nuntakpih lo cih ka zak uh teh. Ka biakpiakna ka lui uh hampha kisa lua ung ci mawk. Tua laitakin amau lo laitakin lui lui mai thei. America gam a pawlpi tam lo mahmah hi. Ai hang ei a ding a lungdam va ko ngaungau a, i va thum kei, i va tau kei ding pen Second Baptist Church of Saman Thawng pen ei a ding a cil deuh. Bang hang hiam cih leh amau i a gah en ne, amau biakpiakna luina gah en ne kha. I man ei a ding i lungdam i mawk hi. Mosi in sawlbawk kuang mu kei in Topa'n Mosi muang napi, Mosi in Topa muang, amah le amah kimuang zo lo in Topa'n pheukhat lak ziau in sawlbawk kuang sak ziahziah. Ei a kangsak lo ci ciat se hi. Bang hangin sawlbawk kuang napi a kang lo hiam? Topa tawh kizom sawlbawk hi. Pasian tawh kizopna lo maw? Topa'n kuan khuan hong piak hang kaktum khuan hong pia lo hi. Haksatna om mah in ci ei, lungkhamna om mah in ci ei, gentheihna om mah in ci ei. Tu-in zong lungdam maw, dawn ding ta hi hang ei. Nu le pa, u le nau te nusiat pawlkhat om ding. Haksatna, gentheihna, lungkhamna pawlkhat om ding. Oh, mite lungdam tak a awt ziahziah ding laitakin ah, Merry Christmas a ci ding laitakin, ei innkuan le ei mimal a dingin haksatna vai dik a nei tampi om ding hiam? Lunghimawh kei ni. Topa'n na kuan hangin hong kangsak lo hi. Topa mai na kilui lecin teh, tua a kuang kawm panin hong ding ding a, na maban lam ziauziau ding hi. Biakpiakna in a kicing nuntak. A nihna, a kicing nuntakna a ngah cihte pen kua hiam cih leh, na hoih a semte hi. Eite pen Topa thu a um dingte bek hi loin, i up thu a hoih, i up thu a sem dingte hi mawk hi. I up thu a sem ding. Tun, mei a kuan zuahzuah teh a na min bangin, mission na i sem lehang i pawlpi khawng khangto hi cih mipilte na in tel uh a. Tuni-in ah tua lai, tua lai, tua lai a ciah mission i sepna khawng nong gen uh ciangin, kumpi ka sa a, i kumpi kikhelna tungtawnin lungdam bawl khawng, Christmas carol singing khawng a tuamtuam khawng, Biakinn tuamtuamte mai khawng tangko ngei. Pasian thu mah takin ngaihsun hi. Upa le upa lo thupi kei, a khaici va tut phot le, khaici va kep photphot dih le, a tau na om ven cin, a kicom na om ven cin, na hoih sek. Thupi. Mary in Jesu a pai laiteng na lamdang bangmah in bawk lo hi. A pai sung. Ahi zongin Jesu a sungah a suahsak ciangin mipilte in hong zuan in, kham le mun in hong zuan pan hi. I sungah Jesu i neih pen i suahkhiat masiah ei bek i lungdam a, mi a lungdam thei. Na lamdang mah kimu thei lo. Mary in Jesu a pai sung teng pen amah lungdam hi lo. Ahi zongin kuamah lungdamna a kigen lo. Ahi zongin Jesu hong suahkhiat ciangin tua Jesu suak pen kham le mun in hong zuan hi, mipilte in hong zuan ahih manin tuni-in ah i sungah lungdam bawl a nei Jesu i suahkhiatsak na zahzah pilna in hong zuan inteh, hauna in hong zuan inteh. I sungah lungdamna pen temcip loin khahkhia ding hi a, khahkhia ding hi a. I sungah lungdamna i suahkhiatna zahzah i mangkawm ding hi. Peter pen Topa Jesu kei le tekah ding cinten hi na, lungsim manlang, Jesu la it. Ahi zongin a vitsa manlang. Mi sam lo pipi khawng, mi bil khawng a sak hiam. A Jesu a ding a ding lua bel bil bel. Ahi zongin Pentecost pawi pi ding khawng e. Lungdamna gospel thu tangko in. A gun kuang hawm khawng Jesu na kawmte, pawl deuh ka u ka nau tawh kikum phot ding hi zong ci toto khol lo in a. A khat thu in Jesu ci bangbang mangpa le ka hih manin Jesu tung a lunghimawh hi teh ding ve. Peter tung a pian ciangin a lian ka tawh kibul sisia. Kongkhak i thuak thumna tawng a kikoih pen zanin Topa in vantung i hopihsak in, Peter, Peter aw, ci a hopihna ong in a zangteh bang hiam Topa ci lian teh aw zanin a vek a kawlkhen a vekin a tawlkhia hi. Tuni-in leitung lungdam Topa hong pai cih na zak phetin upna tak tawh na dawn nak leh na tungah kawlkhen tuk tawlkhia ding hi. I tungah kawl tuamtuam pen om nuam mahmah hi. Om nuam mahmah hi. Pawlkhatte in ah, sia aw, ka tua ka van nik lo ve aw. Ka tua van tua ci, tua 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 ci. Aw, en ci kei maw. En bang kei te. Nin bung i tang vok vok takin sia nin mah. Nin bung i tang vok takin sia nin mah. Nin bung pen puak ding loin, a nin bung pen nin koih nading hi. Haksatna hong nei ciang, lungkhamna hong nei ciang, inn sunga sut i tunga van khai lana, i tunga khai lo dingin, tua haksatna lungkhamna khempeuh pen a nin bung a koih ziauziau ding, ei pen nin bung suah lo ding thupi a, nin bung bel nin a suak ding hi. Nin bung sungah nin koih le nin bung amah hi, ei tua nin a koih ding thupi hi. I van nik khawng i puak ngeungau teh, maimang ngial kei, zopih zo lo. Mahmah lo. Bang hang? Ei nin bung suak dik hi dei hang. Tu laitak khawng a na van nik lungdam bawl lut kuankuan khawng a na maitai zawh loh ngeungauna pen a hang om lo. Nang nin bung suak dekdek ta. Nang nin teng pua. Tua teng la kheh semsem ila nin bung sung kheh suk le cin a siang ding. Peter sikkol khempeuh kitawpkhia in suakta hi. Zacchaeus pen Jesu tawh kimu ma-in amah khazai a khawl u Simu, u Zacchaeus ahi. Amah zah pen khazai a khawl u Simu, u Zacchaeus. Ina a za a lian. Ina ken ka sim tunga siah dong ci a, tua pen a khut dong en ni masa ken ka neu lai a. Khut dong en dan a masa na hi dek lo maw, kilawmpa. Khazai sin a za lian ti ahi. Khazai a khawl u Simu, u Zacchaeus. I lian in Jesu tawh kimu ma-in a ngah ding bek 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 mai hawm. Jesu tawh kimu phitphet teh bang ci hiam cih leh, Jesu kiang, Jesu aw, ka neihsa a lang i zawngte ka pia ding. Ama lum ding a ka laksak, a za ding ka lum ding ci-in ah Jesu in tua teng tua teng tua ci-in ah ci a sawl lo. Aman Jesu kimuh takteh Jesu in va lawh ahi. Jesu in a kipiakkhiatna lawh ahih ciangin a kimuh ma ngah ding a vai lawmpa pen a kimuh khit takteh ka pia ding hi, ka pia ding hi a cih takteh Jesu in bang ci, i inn sungah hotkhiatna tung hi. Jesu tawh kimuh taktakteh ngah ding bekin pang den loin a pia ding kithawi den hi. A pia ding kithawi den, i ngah, i piak ding om lo hang, tuta kiphak nai den lo. Tunung in ah North American Baptist Fellowship ah meeting kai in ah kum in Dallas ah, tua leh lawmte khat in teci pang in, ka tate ka pattana khat ciang teci pang, bang ci maw ci ka tusan. Aw, ka zin ding ciangin ka zi kiangah dollar pen a ta buangin, tate na piang a, na pa pai ding ciangin, pa aw, na piang a, dia ciang nek ding ci-in ah, i dollar pen a pen sunan tun a, na ta piang in, ci-in ah, a lawmpa in sum teng tun in a zi pia. A zi in a tate pen a lawmpa theihna na pia si. A pa pusuah ding tak ciang tate pen pa khawl uh. Ken a gen ciangin i sum tawh a na neu ci. Ken a sinsak hi ci. Aw, i sa lo ken sa kei zong. Na, i sa ding ciang a, kum pen a ta zong semsem in i pi tawh a lawmnu i ta ka a. A ka a kin hian. I sang ciang a vanleng kona, vanleng kona i kon ding kha. Le, na kong te pa na kong pai. Pa, lampi na gilkial ciangin, a na nek nading, na nek a tak ciangin ah, biakinn kona ding, Starbucks kona ding ciang, hong pia in, a yang a, a tak a, ei pia ei hin hian. Ei pia ei hin hian. A yang ei a thei lo dang hong sia. Oh, lungdam sia tate ci. Tua pen, piakkhiatna kisinsakna ahi maw. Ka tanu upa penpen tunu a ka cia, Chicago ka tun le mawk in pa, na sum za zong nei tawi ve. Ka bang ding ngai maw ka ci. Tuzan thu nget le, lungsim ah nu le pa tungah thupha bawl ding bek ko na sawm in. Ko na sum leu ka te, na sum nei tawi ve. Le, kei zong nei tawi le ngai ve maw ci na. 100 sum na nei tawi. 100 nei tawi ka te ama lo na ua. Ti ma pai in, a nung leite in ah. Ka tak ciang a, pa aw, nu aw, na itna uh kham ung, lungdam ung. Ka tung lo tu ka lungdam lua. Bang a, Pasian a it nu le pa ka nih nuam lua ung. Nu le pa ko khan ko tampi tak nu le pa nei nawn lo zong om a, ko nu le pa nei lai thei ka lungdam ci. Ka lungdam ung ko teng leu teng. Ahi ding na, ong ko kei leu a thei sai na. Ang i lungdam mahmah mawk in. I lungdamna lian mahmah. I tate i dan kibang sinsen na hi. Itna telte tu i lungdamna lian sinsen hi. I dan kibang. I tate maw. A vek a i dan kibang. A yang, kum hong sawl ciang a khat i sawl khat a pai lekte le. Hong en del dala pai pa lo te. I bang het lo ai ve. Ko khat het. Khat het bawng len ina. I heu ngak siau hi. Ka te bawng len. Hong en len i heu ngak in. He, tak tak ciang man kuan lai sa te pai siau hi. Em, ko khat pen tua ci lo in. Ko bang ka tanu thumna. Pen bang ka. Ai, ai tu sa pa. Pa na moza. Pa na but. Ko lian del. A lian tak te o na o na. Pa mo le na di ci la hi a pen sa te na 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 na. I dan kibang napi i lungdam dan kibang het. I tate veve hi. Ute naute, nu le pa tungah itna a nei te tungah lungdamna lian. Ken USA gam sungah Senate ina tawh tu laitak a zin mun penpen thum ding teng a khat a pai ding ciamteh hi. I mite omna a phakin penpen bial khat in ngaihsun in zong thau lo na om kei ci bial lian pen ina. Ka lungtang hong lawng mahmah thu nih om lian tu laitak in. America tung, a nih America tung le gam tuamtuam sung pai zong na fian a tungte a ding ci ding. Nam nih in kikhen lian. A nu a pa lai thei ding. het lo sa a hong tung a tamzaw. Tua pen a tate sangkah ciang high school bang uh zawh tek Mangpau siam lo peuhmah mawk uh. Tuate thu nih hong kha lian. Pawlkhatte in a nu a pa lai thei lote pen mihainu, mihaipa in a nu a pa zakin a ko vengveng na om maw? A yang pawlkhatte in nu aw, pa aw, nang lai thei lo pipi ta lecin, ko na hong lai thei a nong koih, Mangpau siam a nong koih ka lungdam lo a ci zong nang veve mawk hi. Hih kikal pen kihal lo mahmah sa ka hih manin, koi cih peuhmah lehang mihainu mihaipa cih bei ding a, nu aw pa aw, na tung ka lungdam hi cih kammal kul ding hiam cih tu laitakin ah ka thunget leh, koi cih Christian ethics koi cih ding hiam cih ah ka lungsim ah ka vei mahmah hi. Tua mihainu mihaipa cih a kote pen Topa biakna tak a innkuan ah i luiluite na hi, na hi tek lo hi. Na hi tek lo hi. Nu aw pa aw, ka lungdam lua, nang pau thei lo napi in kei pau thei nong koih a cite pen a innkuan aw biakinn a tung linglingte tamzaw na hi uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah na hoih sepna, Zosiam nasep, tuni le ta Jerusalem pana tua ka pai ma pau limte mungpute khong tawh hih Zosiam pai ding a min zim nai lo a nasep kikum kum to mi tawh le a min lian pen Jerusalem a Topa Jesu han sung ka lutna pana Topa hih Zosiam ci min hong piak hi a ci. Tuni ka ma cina 27,000 i bawl in, khuaza le khua 70 i zo in, center 20 i zo in, active service a tuan 67 pha in, siavuan 17 i zang in a siamah sagih ci bangin, tukum kum 10 cin, lungdam bawl, din zuk i bawl in. Tua pen bangin vei bang a nak tua Zosiam nak vei ka hiam cin. 93 kum a ka nu si ding lai na, ka khua uah siavuan lam lo, siamah lam lo. A ngetphia hi zaw maw, a sinna hi zaw maw, a kalna hi zaw maw, cih mahmah kithei lo. A natna kithei lo, a si ta ngiau. Tua hang ka lungtang sungah i gam a Zogam khuaneu khuatate ah siavuan siamahte in, Pasian nasemte in tonkhawm in kipai hen la. Zato a lum zo pen a sum nei takin a lum zo lo in a, lumna nak a kha sim a bok nak tam lo mahmah ahih manin ah, tua ding a i phualzang ah kitel hen la, kipil hen la, kibawl leh kisiam hen la, hih teh cih lunggulh luatna tawh Zosiam Topa in min piak ciangin na kisem hi. Tu ciang ka lungdam dan kigen thei lo. Ka lai nupi khat bang nung in ah, kha khat ka lup zawh pha ci lupna tungah lut tuam velval. Mah pen a si ding sia na om. Siavuante limtak a en leh a tui tu na tam lua hi na. Zatang a piak kei takte a zing ciang a vilsa kikhawm man lo le lo kuansa. Tutung tak ciang Doctor Cin Pu, Singapore pan hong pai ciang man hi, sifumte lam a masiam peuhmah ciang cin. Tutung RBS lam hi na. Kum 40 tung siam peuh a sifumte sa. 75% sikhum na nei mawk. Na tam thei lo peuhmah, 300 thum khong a kei mawk. Tua ciang a, a lai sai. Zing tungin niangtui na dawn inla, lupkuan ciangin a duh in na min a na dawn ken ci. Khatpa kiang bangah, na zun, na sikhum i zah tam pen bangci niangtui khum dawn hiam ka cih leh, ka lup ding ka hai kik khat. Aw, tua la khawlpah lian uh. Khawlpah ding ei siau en, pah lian uh. Tua pen a nak thupi dan pen a thai le zo lai lo in en tante a tuk ding maw. Kam pheng kul kilkel lo a, a lupna khawl tung a, a natna thupi dong tang ia la a kibawl pen. Ei bang, a nupi khat pai khengkheng in a tu lam san a. Siavuan pa ka kawng na lu ka tai ka kilen ci. Oi, te tia mi kei na pa man na kong. Te kei sep nam kei te pawl nam. Ei bang siavuan nung sak e. Awa mi thei tua lo mawk e cia. Nop lo mahmah. Na hoih sem mawk in. Tung gim phial te tawng mai. Siavuan ten bang ciang te. Ko maw zato khawng a maw sia. Ko ni khat in mi 100 za ni. En te ko tam sa lo. I lai khat in 500, 600 a tura ki. Nikum lam ka pai lau na. Ki thu za sak sa lo en ciang a, tuibuk nam tawh. Bang tong kuan tau te siavuan te, lutang na si dek. Tun bel thu za sak. Zing ciang gen ding ahih manin a, tha khua ding. Numeite, numeite khong zong. Promenade khong uh ding. Promenade na dek lo mang tu va khong uh ding. Ding le bel lawm te siang sim suan kuan pa lian sa. Promenade na mang tu va na nung sa. Tua na dek lo le tung tu le khong na nung. Tung keu na kang tu keu ding. Ma lo kia siang ke kan si. Khat nu bang a ha. Tang 20 le tang 3 a cian lai, a vek a, a hoih um nawn lo, a vek a bot lian. Bot dah un ci ta en, na lua ci maw. Ai sai. Na hoih sep pen, Topa Jesu zong, leitung a nuntak sung in a, a tuntunna mun a na hoih a sepna hangin, a kum sau pian nungta det lo thei lo napi in, i gengen ding a bei thei lo pen a na hoih sepna nei maw. Tunungah Billy Graham a sih a luang Capitol Hill sang ding online ah USA kumpite a pai pan thu sung dangdang ua i Reverend Doctor Billy Graham i hoihna thupina bek hong sun zuah zote pam na mun pek na lung na nak tam mah. Ute naute tuni-in ah Elisa hong si in Topa a it mahmah pa, Topa biakna tawh kiluilui pa Elisa hong si in. Tua khit sawt sim khat teh Israel mi khat hong si in vui ding a pai uh leh lamkal ah galte na na um et ciang a, a han tung mah lo a, a luang pen Elisa han ah kilawh suk in Elisa huh keu leh Israel misi hong kikhoih khak teh Israel misi ding ki hi ci zen ahi. Lai Siangtho sungah sihna bang a thokik mi sawm om in Jesu tawh. Tuate lakah a hingte a site a thawhsak vive hi a, Elisa huh keu i hing kiksakte a si khat in a si khat hing kiksak hi mawk hi. Na hoih a sem Elisa in bangteng sem Jericho khua tuinak a dingin thupha pia. Elijah i nung citak takin ah Gilgal ah, Bethel ah, Jericho ah, Jordan ah, a lang a lang ah zui suk. Citak takin a pu Elijah nung a zui tinten pa. A dam sungin a lamdang tampi a bawl banah a sihte a guhte uh nawn in mi hingsak kik hi. Mite guhte uh in mi hingsak kik hi, ute naute. Eite tun hi hi hang. Mi tampi hingsak kul hi. A sisa guhte uh nawn in midangte hingsak lai tuang hi. Tunung June kha 23 ni-in ah pianpi kai tuipate han ah va min sial hi. Han ah min teng a manman in va en in, min 11 a sim thei hi. Tua takah deihtakin kei zong va min sial khia aw in ka lungkim dan khat in ah, pianpi pai pu le pate aw, note gamdang nong phutsak uh kum 100 ahi. Note gamdang nong phut man kote gamdang tung thei hi ung. Tuni na luang na ban uh kote tawh khop lo hangin nong itna uh na thupha kote tawh khawm hi cin tel ung. Ci-in ah va kiko gawp hi. Rome ah July kha 24 na va taito in, June kha 24 na va taito in ah tua leh Peter hihna sikkol om cih ka theih teh, ven dih ni cih ka pai leh na om takpi in ah manbawm pi sung na kikoih in a tung lai kigel in Peter hihna sikkol hi cih kiciamteh. Peter bang hang hi a kihihna sikkol kiciamteh manpha kiciam leh Peter in Jesu tawh a kizom man. Jesu tawh kizom pa i kihihna sikkol in manpha hi. Ute naute, Topa in hoih sem ve hang. I nuntakna pen a manpha pha ding hi maw. Gethsemane huan a olive kungte pen mi thum thum i kawi khop zawh ding. Let cih takin lian a tul mahmah. Topa Jesu thunget lai nite hong khin tai cin ciamteh hi ci kigen a. Ahi a, a tekte no sinsen in ah tui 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 kai mawk hi. Jesu thungetna mun ahih manin no suak hi. Kana khua Jesu mopawi simna a lenggah tuite, tuni dongin leitung bup ah Kana khua sangin mun dang a lenggah tui limna om nai lo hi ci-in ah kician thei. Lazarus i tuma sih tunna dia khempeuh a sanggamnu Mary le Martha ten va phel khiatsak hi. Jesu in a dam nading betin vaihawm a, a suahtak nadingin amau unau khempeuh vaihawmsak hi. Tuni-in hih takah TBC Zangkong ah kong pai lamin Agape le Full hun ka zang a, tun kong ciah takte lai kong zang a, nute in kong thungetsak thu in, nute tungah haksatna, lungkhamna, Lazarus bangah sih tunna dia hong kihih khau khempeuh i Topa min tawh hong phelsak ding a hong pai hi ci ciamteh. Topa note tuni-in a lamdang thupha hong pia ding a, a kicing nuntakna taktak Topa hong pia ding a, sawt lo hong suak ding i lamet Jesu pen innkuan sung hong bawl pha ding a hong pai hi. Zan khat in ka tupa Kawlpi ah ka uta in hong nei in a lawmnu Mandalay te ka tua sangsia hi in ah, tua leh kei inntek lam pan pan kei a thu vaihawmpi hi in ah, ka ciau ciau man tam ci, ka inn tam hong pia man mawtaw sagih ka pan nawn suk hi uh. Inn ka tun ciangin a pasal lam se a nai a nai nai dungzui a van ding kihawm ziahziah a, mo hong ken van khempeuh kihawm ding kihawm tai. Tua tak a ka lungsim ah bang phawk ka hiam cih leh, aw, Jesu ei a ding hong suak ding hong pai ding tai teh, Jesu hong suahna limtakin na muak peuh lehang amah tawh kinai naite hong tawh thupha tam mah ding ci na si. Jesu hong suak ding ta hi. Na kinai zok mahmah leh a van lian teng pia ding hi. Hong suah teh na thusim kei leh, a sate pawlkhat bang ciah pai, ui nawi a ci lai, a lian liau pawlkhat bang. A hobby te khat in sabu a kheuh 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 siangin a kheuh kheuh leh a nuai zawh liau in sorry ci ci ci. A ci dan ding thei nawn lo. Siang kheuh lua. Nuai zawh liau nawn sorry va ci leh. Tawng bek ciansak ding ahi tawh. Tuni a hong suak ding Gumpa Jesu in innkuan a dingin a kicing nuntakna hong tuak hen la, biakna tawh kilui in amah tawh amah i mawhna le nuntakna pak ding gah a ding dawn suak ding. I hih theih sunsun in, mi hih theih hi kei, ei hih theih sunsun in, ei khaktan tawh i omna munmun panin na hoih tawh na sem ciauciau leh, na hoih lian viau thei ni, tui sangah Topa kammal ngai ding hong pau zong na hoih a sem ding pau hi. Lusuk kawm kawm a na hoih a sem ding te i pai hi. Phamawh lo hi. Mun dang a, mun dang a na hah gega sangin ding suan a lusuk kawm kawm pen na mang pha lai ding. Tuni-in a kicing nuntakna i Mara innkuan Topa'n pia hen la, tukum 2018 i Topa Jesu suahna i muakna in mai kum uh i nuntakna hong namtuisak hen la, hong limcisak hen la, hong pakphiasak hen la, hong gahphasak ta hen.